Да. Иштта шишина Ӏуьрг доккхуш молодёжь ю-кх хӀинца, интерес хир ю-кх царна. Хьала хьабо бала шишина Ӏуьрг доккху. Йо, Ӏуьрг доккху цара шайн. Йо, доккху цара Ӏуьрг. Йо, даьхна цара, йо, даьхна. А метта де куллер яхийтина. ХӀара ю цара келлел приём ю хӀокхахь. ХӀара цхьа тилат долуш хӀо тӀехьа. ХӀара ю цара келлел ма лош ю хӀара. Ну, хӀо чохь тӀулг ботт. Цундела меттара са ши КамАЗ тӀулг чекхбаьлла. Луш дий шуна? ХӀан меттара хӀо юкъара баккхийнаш дӀабевлла. ХӀо юкъара и тӀулгаш схьаэцна цара са. ХӀо меттахь кхин ши КамАЗ бара, иза чекхбаьлла. ХӀо метта чу буьллуш, ийзина, ийзина, ийзина чекхбаьхна-кх цара. ХӀан иза Ӏуьргахула чу тӀулг боллий, таттехой. Бакъара иштта аьлла бохуьйту-кх цара и тӀулг. ХӀокху хьуна суна зӀаьтарахь са отсев еттина те меца, отсев чу юттур ма йо шу хӀара. Иштта хӀинцалера молодёжь ю-кх тӀулг уьш. Цундела вай яссеш чохь бац тӀулг. ХӀай Дала къар деша.